Pak Irul. Tukang dia. Pak Irul. Pak Irul, paling parah. Angin kencang. Yang Tilala sama Mak Kiki. Parah sekali katanya itu. Saya lihat pada terangkat, pohon-pohon pada tumbang. Itu anunya warna sana tuh. Bengkok turun begini ya. Itu. Yang tukang itu yang parah itu sana. Iya, tuh, kayak gitu ya, sana Yang parah. depan Bu Yanti. Hah? Sampai itu. Pakai sandal kok. Ya Allah, ya Allah. Depannya. Terangkat semua ya depan ya. Berenang sekalian. Iya, di sebelah sana saya kira ada petir toh pada tumbang. Hah? Dadangin. Enggak pas lewat toh. Pas lewat ini pada tumbang itu pohon-pohon di ini. Apa kandang sapi juga kandang sapi juga toh. Di jalan itu yang apa? Durian itu. Iya. Beh, tumbang itu. Durian juga tumbang di sana. Tumbang ya. Gimana? Pada patah yang pertigaan pas itu. Pinggir jalan. Oh, apa? Saya kira ada petir tadi. Iya, petir. Oh, petir juga. Petirnya bukan main ini. Ada tadi. Berapa kali itu petir itu? Dekat itu petirnya. Dekat sekali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat transmigrasi dimanapun kalian berada, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Ini kejadian sore hari di transmigrasi baru yang Mahalona, Sulawesi Selatan. Terjadi hujan lebat ya, kata orang-orang, kata warga trans ya. Itu hujannya seperti batu-batu es gitu, kayak kerikil begitu bunyinya. Terus disertai dengan angin kencang sehingga di beberapa perumahan warga transmigran ya sebagian atapnya ada yang terbuka, ada yang terbang ininya sebagainya, pohon-pohon pun pada tumbang ya. Dan kejadian di belakang rumah ya, banjir ya, banjir begitu. Masya Allah, tanamannya ini masih dicari solusinya agar airnya segera surut ya, karena ini rentan sekali buat tanaman merica ya. Kalau begitu lama terendam air maka akarnya akan membusuk. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa kalau korban tidak ya, hanya saja kerusakan-kerusakan yang ya tidak terlalu parah ya. Cuman terangkat, ada yang terbang begitu saja. Alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Mudah-mudahan sahabat transmigrasi dimanapun kalian berada selalu diberikan kesehatan, keselamatan,